Bienvenidos y bienvenidas a un nuevo video más para mi canal de YouTube. Hoy estaremos jugando 99 noches. Como yo voy a jugar solito. Aquí iniciamos. Ahí. Perfecto. Ya va iniciando. Ya aparecimos, todos ya conocen este juego y es lo que necesitamos para hacer. Aquí primero talas, madera. ¿Listo? Agarro, saco y planto esto. Voy por madera. Ahora voy a seguir tomando madera, o mejor me voy a explorar. Creo que en esta actualización es donde se pueden domesticar los animales, creo. Corríjame si no estoy mal, por favor. Ay, no le puedo pegar. Con esto. Y lo agarras. ¿Qué es? No sé. ¿Quién sabe qué sea? Ay. Esto es cierto. También es muy importante ponerle, incluso aunque es que no sé si ir a ayudar al niño. Yo creo que consigo cosas y ya ahora sí ya lo voy a conseguir. A conseguir a ayudar. A traerlo acá. Entonces me lo voy a arriesgar y hacia dónde está, es cierto. Está hacia... para acá. ¡Ay, un lobo! ¡Ay! Lobo, con la hacha. A ver, mejor me voy. No quiero durar un día y medio. Ahí está el ciervo y voy a comer para conseguir vidas. Llegamos. Vamos. Ahora vamos a ir para acá. También hacia donde estaba la comida. Sí estaba para acá. Ah, sí, cierto, debo de tenerlo. Y el mapa.
ocupamos las balas. Ay, le eché mi madera. Déjame esto. Y ahorita voy por la pata de conejo. Aquí viene, sí, haces esto, aquí haces esto y haces el mapa. El mapa lo puedes usar aquí para hacer como una barrita. Y así. Y bueno, para este conejo, pues necesito su pata de conejo y la comida. Por favor, que me la dé, por favor. Y si me la diga. Aquí yo creo que el saco bueno. Y le doy la piel de lobo para la hacha buena. Ahora me puedo ir para acá a rescatar al niño. Cierto, debo de tener fuego al máximo. No alcanzo el 100%, pero ahora no puedo porque está el ciervo. Pues vamos a seguir. Ahí son los lobos. ¿Para dónde era? Era para acá, creo, ¿no? Y le pego, no me dio la llave. No me dio la llave. Cierto que son ellos. No me voy a morir. No quiero que este video sea tan corto. Yo creo que ahorita voy a dejar de correr y voy a correr tantito. En lo que no te recupero. Hoy voy a intentar de salvar al niño. Para poder ver a los lobos. ¡Ay! Se vienen dos.
Se vienen dos. Espera. No, que. No. Me morí. Me morí en el día 3. Bueno, pues hasta aquí termina el video. Ah, no es cierto. ¿O sí? Yo creo que sí. Esta va a ser una de las primeras partes donde voy a jugar 99 noches en el bosque. Nada más pongo fuego para que alcance el 100%. Y ya casi adiós. Porque no sé. Es que hoy también voy a subir otro video. ¿De qué? ¿Quién sabe? Pero lo voy a subir. O si quieren, déjenme una idea en los comentarios. Y ahora sí.